ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድ የአስኳል ሚዲያ ተከታታዮች ይህ የአስኳል ልዩ ወሬ ነው አብራችሁን ቆዩ ያሳሱ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ በመቀጠል የደውል ምልክቱን በመጫን ቤተሰብ ይሁኑ መዝናናትን የግሉ ያድርጉ ማስመልከት የተሰጠ መግለጫ እኛ ከዚህ በታች ፍርማችንን ያስቀመጥነው የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ግለሰቦችና ተቋማት የምስራቅ አፍሪካ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ጥምረት ከስብስብ ለሰብአዊ መብቶች በኢትዮጵያ የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብቶች ድርጅቶች ህብረትና የኢትዮጵያ ሰብአዊ መብቶች ጉባኤ ጋር በመተባበር በአዲስ አበባ ኢንተርኮንቲኔንታል ሆቴል ከዳር 29 እስከ ታህሳስ 3 ቀን 2012 ዓ.ም ባደረግነው ውይይት የአፍሪካ ህብረት አባል ሀገራት ለግለሰቦች ቡድኖችና የማህበረሰብ ክፍሎች በዓለም አቀፍ ደረጃ እውቅና የተሰጣቸውን መሰረታዊ የሰብአዊ መብቶችና ነፃነቶች በተለምዶ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ድንጋጌ እየተባለ የሚታወቀውንና በህዳር 30 ቀን 1991 ዓ.ም በግራንድ ቤይ በተደረገ የተባበሩት መንግስታት ጠቅላላ ጉባኤ የጸደቀውን ድንጋጌ ለማክበር የገቡትን ግዴታ በማስታወስ የአፍሪካ ህብረት በአጀንዳ 2063 ላይ በተለይ በሶስተኛ ተስፋ ወይም ዘሰት አስፓይሬሽን የአፍሪካ መልካም አስተዳደር ዲሞክራሲ ሰብአዊ መብቶች መከበር ፍትህና ህግ የበላይነት እና አራተኛ ተስፋ ፎርዝ አስፓይሬሽን ሰላማዊና ደህንነቱ የተጠበቀ አፍሪካ ላይ የተቀመጡትን ተስፋዎች በተጨማሪም በማስታወስ የግራንድ ቤይ መግለጫና በ1991 ዓ.ም ሰብአዊ መብቶችን ለማስከበር እና ለማስፋፋት በአፍሪካ አንድነት ድርጅት የሚኒስትሮች ኮንፈረንስ የጸደቀውን የመግለጫውን ድርጊት መርሃ ግብር በ1992 የአፍሪካ ህብረት መመስረቻ ላይ የተጠቀሱትን ዓላማዎችና መርሆች እንዲሁም በ1995 በተደረገው የመጀመሪያው የአፍሪካ ህብረት የሚኒስትሮች ኮንፈረንስ ላይ የጸደቀውን የኪጋሊ የሰብአዊ መብቶች መግለጫ ከግምት በማስገባት በተሻሻለው የኢትዮጵያ የሲቪል ማህበረሰብ ድርጅቶች አዋጅ 1113/2011 ላይ በአፍሪካ ኮሚሽን የአፍሪካ የመደራጀትና የመሰባሰብ መብቶች መምሪያ ላይ የተቀመጡትን ዋና ዋና ድንጋጌዎች እውቅና በመስጠት በኢትዮጵያ ያሉ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች እየገጠማቸው ያለው ችግር እየተጠበበ ያለው የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች ላይ እየቀጠለ ያለው የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች ላይ በመንግስታዊና መንግስታዊ ባልሆኑ ተዋንያን ወይም አክተርስ እየደረሰ ያሉት ጥቃቶችና የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾችን ደህንነት የሚያጣብቡ የህግና የፖሊስ ማዕቀፎች በጥልቅ ስለሚያሳስቡን ለባለፉት 3 አስርት ዓመታት የሲቪል ማህበረሰብ ድርጅቶችና የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ስራ ጫና ውስጥ አስገብቶ የቆየውን ስርዓት አሁን ላይ የሲቪል ማህበረሰብ ድርጅቶች እንቅስቃሴ እንደገና በአፋጣኝ ለማነቃቃትና ለማጠናከር ማስፈለጉንና ከአህጉራዊና ዓለም አቀፋዊ ተዋንያን ጋር በመተባበር የአቅም ግንባታ ሙያዊ ምክር የጋራ እቅዶችና በሀገር ውስጥ የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች መጠናከር ትብብር ማስፈለጋቸውን በመገንዘብ በዓለም አቀፍ ደረጃ እውቅና የተሰጣቸውን መሰረታዊ ሰብአዊ መብቶችና ነፃነቶችን ለማክበርና ለማስፋፋት ረገድ የግለሰቦችን ቡድኖችና የማህበረሰብ ክፍሎችን መብቶች እና ግዴታዎች መርሆች እንደገና በማረጋገጥ የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች የተደራጀና የላቀ ትብብር መስተጋብርና ምርጥ ተሞክሮዎችን የሚለዋወጡበትን መድረክ ማስፈለጉን ከግንዛቤ በማስገባት የሚከተለው ውሳኔ አሳልፈናል። አንደኛ በኢትዮጵያ ለሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች የተሻለ ደህንነቱ የተጠበቀና ምቹ የሥራ አካባቢን የሚፈጥር ደህንነታቸው ስጋት ላይ የወደቁ የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾችን ለመጠበቅ እና በሀገራዊ አህጉራዊና ዓለም አቀፍ የሰብአዊ መብቶች አሰራር ዘዴዎችን በሚገባ ለመጠቀምና ሀገር አቀፍ የግለሰቦችና ተቋማት ህብረትን ይፋ አድርገናል። ይበልጥ ተጋላጭ ለሆኑ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ማለትም ሴት የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች የሙስና ወንጀል የሚፈጽሙ ከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣናትን ያለመከሰስ ልምድን የሚያጋልጡ ጋዜጠኞች በቁጥር አናሳ የሆኑ ጎሳ አባላትን የአካል ጉዳተኞችን በአካባቢ ጥበቃ የመሬት የተፈጥሮ ሀብት የማዕድን ቁፋሮና የመሳሰሉ ላይ ትኩረት በማድረግ እንሰራለን። በርትዕ የጋራ ተጠቃሚነት ካለው የጸዳ ግልጽነት ያለው በፍጹም ከጉዳት የጸዳ የመደረጃ መለዋወጫና ለእያንዳንዱ ድርጅት የግል አቋም ክብር የሚሰጥ በውጤታማ ትብብር ጠንካራ መሰረት ለሚጥሉ እሴቶችና መርሆች እንገዛለን። እንዲሁም በአካታች አባልነት እናምናለን። የሚከተሉት ተቋማትና ግለሰቦች ያሉበት መሪ ኮሚቴ ወይም ስቲሪንግ ኮሚቴ እንዲቋቋም ተስማምተናል። ከሲቪል ማህበረሰብ ድርጅቶች የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብት ድርጅቶች ህብረት፣ የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብቶች ጉባኤ፣ አድቮኬትስ ኢትዮጵያ፣ ሳራ ፍትህ ከሁሉም የሴቶች ማህበር፣ የኢትዮጵያ የህግ ባለሙያ ሴቶች ማህበር፣ ሚዛን የህግ ባለሙያዎች ማዕከል፣ ቪዥን ኢትዮጵያ ኮንግረስ ፎር ዲሞክራሲ እንዲሁም ሴንተር ፎር አድቫንስመንት ኦፍ ራይትስ ኤንድ ዲሞክራሲ። ከግለሰብ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ኤደን ፍስሐ በባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ የህግ ትምህርት ቤት መምህር በስብስብ ለሰብአዊ መብቶች በኢትዮጵያ ተመራማሪ፣
እንኩራይ መስቀሌ በወላይታ ሶዶ ዩኒቨርሲቲ የሰብአዊ መብቶች እና የዓለም አቀፍ የህግ መምህርትና ተመራማሪ፣ ልደት ገብረ ህይወት በህግ ቢሮ ተባባሪ ህግ ባለሙያ አዲስ አበባ፣ ዶም ከሴንተር ፎር አድቫንስመንት ኦፍ ራይትስ ኤንድ ዲሞክራሲ የመጣች፣ መስከረም አበራ በዲላ ዩኒቨርሲቲ የታሪክ መምህርትና ለሰብአዊ መብቶች ተሟጋች፣ ሳልሃድን ቶፊቅ በጅግጅጋ ዩኒቨርሲቲ የህግ መምህር የህግ ትምህርት ቤት ኡዴን፣ ዘውዱ መንገሻ በባህር ዳር ዩኒቨርሲቲ የህግ ትምህርት ቤት ረዳት ፕሮፌሰር፣ እንዲሁም እዚህ ኢቨንት ላይ ተገኝታችሁ የፈረሙ ተጨማሪም የሰብአዊ መብት ተሟጋች ግለሰቦችን ያካተተ ይሆናል። እንዲሁም አቶ ያሬድ ኃይለማርያም የምስራቅ አፍሪካ የሰብአዊ መብቶች ተሟጋች ጥምረት መስራች በ1998 ሲመሰረት እና ጥምረቱ የኢትዮጵያ ተወካይ ሆኖ ከ19 ዓመተ ምህረት ጀምሮ እስካሁን ድረስ በመስራት ላይ የሚገኘው የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ህብረት አስተባባሪ ሆነው እንዲያገለግሉ ተመርጠዋል። የህብረቱ ጽህፈት ቤት መቀመጫ በኢትዮጵያ የሰብአዊ መብት ድርጅቶች ህብረት ጽህፈት ቤት ስር ሆኖ የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብት ድርጅቶች ህብረት በሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች ጥበቃ አቅም ግንባታና ደህንነት ለመሟጋት የሚሰራ ክፍል እንዲሁም እንዲያቋቁም ተወስኗል። የኢትዮጵያ የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች ህብረት የምስራቅ አፍሪካ የሰብአዊ መብቶች ተሟጋቾች ጥምረት አካል እንዲሆን ወስነናል። ለህብረቱ ውጤታማነት ማስተባበሪያ ጽህፈት ቤቱ ሙሉ በሙሉ ወደ ስራ መግባት እንዲችል ዲፌንደርስ የሙያና የምክር ድጋፍ እንዲያደርግለት እንዲሁ ጠይቃለን። በዚህ አጋጣሚ የመሪ ኮሚቴው ከዲፌንደርስ ጋር በመተባበር በቀጣይ 12 ወራት ውስጥ የህብረቱን መተዳደሪያ ደንብ እንዲያዘጋጅ ጥሪ ቀርቧል። ታህሳስ 3 ቀን 2012 ዓ.ም ኢንተርኮንቲኔንታል ሆቴል አዲስ አበባ ኢትዮጵያ። Okay, in the presence of all of you, I want to invite my sister Nana to declare the declaration adopted here and to launch the National Coalition for Human Rights Defenders, Ethiopia. Thank you. Thank you, Hassan. It is with a great deal of honor and pride that I declare the Ethiopian Human Rights Defenders Coalition launched in Ethiopia this day, December 13th, 2019. My hope is that this day starts a new dawn, a new phase, a new chapter in human rights defenders in the country having a coalition that looks out for them and a coalition that capacitates them. Thank you very much. Let me give also one word here at Haile Mariam, who is going to be in the task of taking the torch from now here to make the coalition a reality. Yeah. Thank you, Hassan. Thank you, Madam Nawal, for being here. We are glad for having you. Congratulations, all human rights defenders in Ethiopia who fought. As I said this morning, when we are always talking about human rights defenders, we always talk about journalists or all these vocal activists. But we have maybe thousands of human rights defenders in Ethiopia across the country. There are farmers who fight for the right of their neighborhoods. There are women who are fighting in the villages for women's rights. We have people across the country. So the main vision and objective of this National Human Rights Defenders Coalition is to hold hand in hand with those all human rights defenders who are in every small village of the country. In our opening day of this ceremony, Dr. Daniel Bakalar, the commissioner of the Ethiopian Human Rights Commission, said that there are human rights defenders in prison as well. So we need to have a broad definition for human rights defenders, and we will work to
bring all human rights defenders to front. በአማርኛ ለሁላችሁም በመጀመሪያ ለሚዲያዎች ትልቅ አክብሮት አታችንን መግለጽ እንፈልጋለን። በአጭር ጊዜ ነው የጠራናችሁ። ከዛ ውጪ ደግሞ በዚህ 5 ቀናት ውስጥ እዚህ ሆቴል ውስጥ ቁጭ ብላችሁ ስልጠና እየወሰዳችሁ እንደገና ደግሞ ኢትዮጵያ ውስጥ ከኛ ውጪ ያሉ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾች ለዜጎች ነፃነት የሚታገሉ ሰዎች አንድም አቅም አግኝተው በተጠናከረ ሁኔታ እንዲሰሩ ስልጠና ድጋፍ እንዲያገኙ ሁለቱም ደግሞ ችግር ሲገጥማቸው ፕሮቴክሽን ወይም ጥበቃ እንዲያገኙ ለማድረግ ይሄንን ጥምረት በሴሮ አስተባባሪነት በሴሮ ስር ባሉ ድርጅቶች እና የተወሰኑ የመረጥናቸው ግለሰቦች በጣም ከፍተኛ አቅም ያላቸው ሰዎች መርጠን ይሄንን ጥምረት መስርተናል። በሁላችሁም ትብብር የሚቀጥለው አመት በመቶዎች የሚቀጠሩ የሰብአዊ መብት ተሟጋቾችን አንድ አዳራሽ ውስጥ ይዘን የሰብአዊ መብት ቀንን በጋራ እናከብራለን። አመሰግናለሁ። As you all know, the African Union and the United Nations have signed 2 frameworks on development and peace and security, and there was none on human rights. And we have finally been able to draft a framework on human rights. And she wanted a briefing because she was going to New York this afternoon. So my profound apologies, but this came up yesterday night at about 9 o'clock in the night, so I couldn't say no. And to the occasion today, I am extremely happy. This is one of the things that we've been looking forward to, seeing it happen in Ethiopia. I cannot commend defenders enough under the leadership of Hassan. This is a tremendous day. I don't know whether people, sometimes you're part of history, but you don't really appreciate it because you are in the now. It is after a while that you understand what today means for the human rights body in the country. We've been looking forward to this. As you know, as the Office of the High Commissioner for Human Rights, it's not in our place to do this sort of convening, but it's in the place of people like defenders, Hassan and Melody and my brother, to work to make sure that this comes to pass. And this is a good day for Ethiopia. We look forward to CSOs in Ethiopia taking serious advantage of this coalition to be able to advance the issue of all the forces are working against me this morning to use this coalition to advance the issue of promotion and protection of human rights in Ethiopia, but also to have a space in which they are protected themselves as they do this work. A society without a healthy civil society organization, and in furtherance, a society without a healthy human rights civil society organizations or coalition is a society that has no conscience. There is nobody to call that society to order, to say this is not right, this is good, do more of it. So it is important that this kind of coalitions occur, and that this kind of coalitions cater to those people who have decided to stand on the path of truth, to say this is what should be done so our country can flourish, so that our country can be better, so that everybody in the country can live in dignity and in respect. So I am so very thankful to defend a push to be able to have a constitution drawn up to benefit from the capacity building, the opportunities that defenders present to the CSOs working on human rights in Ethiopia. Also, I have been having I had a conversation with Hassan, but we also had a conversation in Banjul, thinking about how do we
organize ourselves in East Africa, Eastern Horn of Africa. There is a good example. Every time you don't have to necessarily start something new, you can benefit. Lessons learned from other parts of the region that are doing better than us. The South African Coalition of Human Rights Defenders are doing a fantastic job of convening themselves, agreeing on ideas, pushing their agenda for promotion and protection of human rights in their region. So we had a bit of a talk, and we as the Office of High Commissioner for Human Rights, we look forward to working with defenders and so many CSOs in the Eastern Horn of Africa to organize ourselves and be able to have a group that are able to articulate the issues of human rights even beyond the borders of our own country, looking at the region as a critical mass. Thank you, Hassan, again. Thank you, defenders. Thank you for coming to do this needed job in Ethiopia. So we are always ready, as the Office of the High Commissioner for Human Rights, to collaborate with all human በየጊዜው አዳዲስ መረጃዎችን ለማግኘት በተጨማሪ በልዩ የፈጠራ ክህሎት የዳበሩ ቪዲዮዎችን ለመመልከት እንዲሁም ለመዝናናት አስኳል ሚዲያ የዩቲዩብ ቻናል በኳስ ሜዳ ላይ መጣላት የለባቸው ለብዙም ሐሳቡን የሚገልጹበትና የሚሳተፉበት የዩቲዩብ ቻናል ቀረበሉ ፍቅር የሚሉት አስኳል ሚዲያ የዩቲዩብ ቻናል ዋይ ከመቶ ምናምን ይበልጣል ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ያሳውሱ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ በመቀጠል የደውል ምልክቱን በመጫን ቤተሰብ ይሁኑ መዝናናትን የግሉ ያድርጉ ቢከፋኝ ኩኑ የማንጉራጉሩ ASKUAL MEDIA